media ni takhuk tei bukhuk rokno, tai joto Tiprasa rokno ani khulumwi chwng atisani bwkhaktwi norokno hamjakmung tai sibai yapharwi chwng tamni bagwi press meet khlaina nangkha omono sao. Tini 16 September 2020 ni salo tini chwng kaisa memorandum rwkha. A memorandum wngkha agini simino Tiprasa rok je sensitive issue demand, a demand tabukni simi, agini simi phano sanjagwi phaimani a demand no place khaikha. Chwng tamo demand no place khaikha hwnkhe, first number one, inclusion of Kokborok in eighth schedule with Roman script. Number two, to establish a university, medical college, B.Ed college, training institute in TTADC area. Number three, construction or installation of Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur near the entrance gate of Ojanta Palace. Number four, Town Committee Bill ADC o wngnani wngthung, TTADC o. Number five, filling up of ST vacant post. Hwnkhe o pasta, pas dophano naisigwino chwng borokni chini Tiprasa rokni bagwi nai chwng tini o salo demand chwng rwkha memorandum. Chief Minister ni sini rwkha, Deputy Chief Minister ni thani rwkha, Education Minister ni thani rwkha, Tribal Welfare Department ni thani rwkha, Minister ni thani rwkha, tai Revenue and Fishery Minister no rwkha. Saimano, o pasta point chini belaino nangkukmani je Roman script tai University Medical College chwng belaino TTADC o nangwi tongo. Maharaja aswk bosor joratwi chalangkha, o hano rajotwo khaikha, phiyaba bini rajani mukti kaisa phano Ojanta Palace o rwjakya kho. Aboni bagwino chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni je Surjo Sen ba Khudiram Bosuni je mukti tongmani jaga, a jagao no Maharaja ni bo statue rwnani wngthung. Tai Town Committee Bill sara Tripura o chwng naikha hwnkhe general area o jotono chwng naikhe nugo Agartala, Kailasahar, Ambassa jotono municipality, corporation hai phano o kaisa town urban wngbaikha. Phiyaba TTADC area o khe kaisa phano town kwrwi kho, belaino chikon chikon. Phiyaba chwng khlai mano, chwng jodi no abono town committee kaisa bill pass khlaikha hwnkhe abo jodi no chwng aro funding phaikha hwnkhe chini kwbangma jaga tongo, Khumulwng hai, Takarjola hai, Jampui hai, tai Ambassa hai, chini TTADC area o teibo kwbangma raio amo hai jaga rogo bazar kotor kotor ompi jaga rogo chwng amo haino chwng borok kotor kaisa town khlai mano. Hwnkhe tai kaisa hwnkhe chini filling up ST vacant post, chini je special drive tubui nai chwngno chakri rwnani wngthung. Karon hwnkhe thanai 25 bosor dapot CPM ni amalo je chakri no, Tiprasa ni chakri no dabugwi hui tonmani, a hui tonmani no taisa kariwi tabuk kwtal khe special drive khlainai. Hayungni Tiprasa rokni ST post no supungwi rwnani bagwi nai chwng Government of Tripura ni thani chwng koio, tai koimung bwlai bai chwng yapharkha.